Уый зӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уӕ ног азы хорзӕх уӕд! Ног аз ног хӕрзтӕ хӕссӕг уӕд, фыццаджыдӕр, сабырдзинад. Абон Уӕрӕсейы канд зӕронд ног аз нӕ бӕрӕг кӕнынц, фӕлӕ ма у дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты бон дӕр. Зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм не мкусджытӕн. Нӕ дӕсныйад хуымӕтӕг нӕу, зын, бирӕ тыхтӕ кӕуыл хъӕуы хардз кӕнын, ахӕм, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг цымыдис. Хъӕуы йӕ уарзын ӕмӕ дзы уӕд фӕллайгӕ нӕ, фӕлӕ удӕнцойдзинад исдзынӕ. Ер цӕмӕн снысан кодтой ацы бон, уый тыххӕй фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм бӕлвырддӕр. Айда мах адӕмӕн арфӕ кӕнӕм зӕронд ног азы фӕдыл, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ та ног бон бӕрӕг кодтой ӕртыццӕгӕй цыппӕрӕммӕ хсӕвы, ома райсом. Ер цӕмӕн афтӕ, стӕй йӕ цы хуызы бӕрӕг кодтой нӕ фыдӕлтӕ, уый тыххӕй дзурдзыстӕм йӕ рӕстӕгыл. Стӕй ма уын ацы изӕр уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕндзыстӕм елхотаг сывӕллӕтты балалайкӕты цагъдӕй дӕр. Цыбыр ныхасӕй бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ рӕстӕг арвитӕм цымыдисаг ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Нӕ фыццаг уазджытӕн дзырды бар раттыны афон ӕрцыд ӕмӕ райдайӕм. Йӕ афоныл, йӕ рӕстӕгыл. Куыд загътам, афтӕмӕй 13 январы Уӕрӕсейы фӕбӕрӕг кӕнынц мыхуыры бон. Ис ын йӕхи истори. 1703 азы уӕды паддзах Петр Фыццӕгӕм уынаффӕмӕ гӕсгӕ мыхуыры рацыд фыццаг уӕрӕсейаг газет «Ведомости». Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Петр Фыццӕгӕм йӕхӕдӕг бӕрӕг кодта, мыхуыры цы уацтӕ рацӕудзысты, уыдон, суанг ма рӕдыдтытӕ дӕр йӕхӕдӕг раст кодта. Фыццаг номыр рацыд ахӕм сӕрмагонд сӕргондимӕ «Ведомости о военных и иных делах, достойных знаний и памяти, случившихся в Московском государстве и в иных окрестных странах», зӕгъгӕ. Газет мыхуыр кодтой Мӕскуыйы ӕмӕ Бетъырбухы. Йӕ ном дӕр ивта, куы «Ведомости» уыд, куы «Российские ведомости», куы та «Ведомости московские», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны та фыццаг газет рацыд 1868 азы фыццӕгӕм январы. Йӕ сыфтыл канд официалон хабӕрттӕ нӕ мыхуыр кодтой, фӕлӕ ма дзы бакӕсӕн уыд истори ӕмӕ культурӕимӕ баст уацтӕ, хохы цӕрӕг адӕмы ӕрвылбоны царды хабӕрттӕ иууылдӕр. Революцийы фӕстӕ газеты куыст фӕкъуылымпы, уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд, фӕлӕ газет уӕд цы бынат бацахста ӕхсӕнады, уый зынгӕ уыд, фӕлӕ айдӕнӕй загътам, уый уыдис Терские ведомости газет. Ер уӕвгӕ царды цыфӕнды ивддзинӕдтӕ куы цӕуа, уӕддӕр мыхуыры фӕрӕзтӕн фесӕфӕн нӕй. Царды сын бынат алкӕддӕр уыдзӕн. Зӕгъӕм, кинойы фӕстӕ театр куыд нӕ фӕмынӕг, афтӕ интернеты азарӕй дӕр нӕ фесӕфдзысты мыхуыры фӕрӕзтӕ. Цы адӕм дзы кусы, уыдоныл стыр хӕс ӕвӕрд ис. Дарддӕры фӕлтӕртӕм хӕссынц фыдӕлты цард, культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Ӕмӕ сын айзӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм фылдӕр арфӕйаг хъуыддӕгты тыххӕй фыссӕнт. Уӕдӕ нӕ иннӕ хабӕрттӕм дӕр рахизӕм. Арфӕйаг хъуыддагыл нымад у ног чиныджы рацыд дӕр. Уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн. Ахӕм уыд республикӕйы разамынды фӕнд дӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ирон ӕвзагыл фыст чингуытӕй сифтонг кӕнын, зӕгъгӕ. Уынаффӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ацы бонты 200 рӕвдауӕндоны райсдзысты нывӕфтыд хуызджын чингуытӕ. Сӕ фыццаг цъарыл ныммыхуыр кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныстуан сывӕллӕттӕм. Чингуытӕ рухс федтой рауагъдад Иры фӕрцы. Ивгъуыд азы ма мыхуыры рацыд иу чиныг, фыст у сывӕллӕтты нывӕцӕнтӕй. Йӕ рауадзыны амидингӕнджытӕ уыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл наукон-культурон центры уӕнгтӕ. Айзӕр нӕ студимӕ ӕрбацыдысты центры разамонӕг Уӕрӕсейы сгуыхт эколог Ӕлборты Иван, республикӕйы хицауады администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмила ӕмӕ нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис. Уый зӕр хорз. Ӕвӕццӕгӕн, Аидӕ Барисӕн ӕмбалы раарфӕ кӕн, уый тыххӕй ма мах рдӕбон кой кодтам мыхуыры кусджыты бон у, зӕгъгӕ, ды журналистикӕйы факультеты кусгӕйӕ дӕр бирӕ журналистты бацӕттӕ кодтай фӕсты бирӕ рӕстӕг газет Рӕстдзинад-ӕн дӕр сӕргълӕууӕг уыдтӕ, сӕйраг редактор, ӕмӕ нын арфӕ кӕнӕм. Бузныг, бузныг. Ныр та нӕ дзуринӕгтӕм рауагътат чиныг. Чиныг рацыд, уый та мӕнӕ ноггуырд сывӕллоны, бинонты ноггуырд куы фӕзыны, уымӕй уый хуызӕн у ӕхсӕнады мидӕг. Цы у уӕ чиныг? Куыд ӕй рауагътат? Нӕ чиныгӕн йӕ нысан у фарон нӕ президент чи у, уый аз нымад ӕрцыдис хӕсты 24 азы Уӕлахизы боны тыххӕй. Ӕмӕ нӕ ӕхсӕнад чи у, уый бауынаффӕ кодта, уыцы хъуыддагмӕ сывӕллӕттӕм фӕсидӕм ӕмӕ цӕмӕй патриотикон архайд куыд цыди. куыд цӕуы ныртӕккӕ, стӕй зонӕм ӕй не ппӕт дӕр Ирыстон фидар бынат кӕй ахсы, уыцы хӕсты мидӕг. Ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ куыд ӕмбарынц, уый куыд раиртасӕн и, ӕмӕ йӕ куыд хатынц, уыцы хуызы ныффыстой фыстӕг ӕмӕ йӕ ӕрбалвыстой махмӕ, махыл жюриимӕ бакуыстам уыцы хъуыддӕгтыл ӕмӕ дзӕвгар куы рауадысты, уӕд афтӕ бауынаффӕ кодтам, ӕмӕ сӕ рауадзын хъӕуы мыхуыры. Уыцы фарст бынтон ӕнцон нӕу, уый уӕхӕдӕг дӕр зонут, уымӕн ӕмӕ уымӕн хъӕуы амӕлттӕ, уымӕн хъӕуы редактортӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл тынг дзӕбӕх нӕм баххуыс кодта нӕ министрад, ахуырады министрад Элла Алибекова. Ӕмӕ дарддӕр куыст цыди, тынг ахсджиаг куыст бакодта мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады Бигъуылаты Людмила. Стӕй, раст уын куы зӕгъон, уӕд къаддӕр нӕ бакуыста, нӕуи дӕр Хозиты Барис. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг мӕнӕ нӕ фарсмӕ уыцы чиныг, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ чидӕртӕ федта. Скодтам ын презентаци, ӕмӕ ӕрбахуыдтам цыдӕриддӕр ахуырдзаутӕ уыди уыдон, сӕ ахуыргӕнджытӕ, сӕ мад-фыдтӕ сӕ фылдӕр уыдысты уым. Ӕмӕ дзы рауади, мӕнмӕ гӕсгӕ, дзӕбӕх хорз бӕрӕгбон. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ ацы хъуыддаг чи у, уый афтӕ ӕнувыд рауади, ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ дӕр уый фӕстӕ архайдтой, архайдтой нӕ, фӕлӕ дзырдтой махмӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд дзы махӕн дӕр ратт уыцы чиныгӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ хуылфы мидӕги сывӕллӕттӕ куыд хъуыды кӕнынц, Сывӕллӕттӕ цы цӕстӕй кӕсынц? Цы цӕстӕй кӕсынц, чи уыцы уыцы адӕммӕ, кӕцытӕ ӕрхастой абоны цард. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлӕн, уый диссаджы ног хъуыддаг у. Ӕмӕ ноджыдӕр мӕнӕ мӕ фӕстӕ дзурдзысты, мӕ радзурдзысты, тынг хорз рауади ӕви, ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ къухы фтой ӕви тыххӕй. Мӕ дарддӕр Людмила нӕхӕдӕгӕй. Ӕрмӕджытӕ дӕр уӕм ис, къамтӕ дӕр систат. О, так равдисдзысты нӕ режиссертӕ. Ӕвдисӕм сӕ, о. Ныхас цӕуылнӕ ӕвдисынц уӕдмӕ. Зурам, Зурам. Ер сывӕллӕттимӕ ацы конкурс куы загътам, конкурс зӕнис 80 азы Уӕлахизы боны бӕрӕгбоны фӕдыл, уӕд нӕ фыццагдӕр хӕс уыдис уый. Ер скъолайы чингуытӕ ис хӕсты хъӕбатыртыл, ис ӕнӕзонгӕ адӕмыл, фӕлӕ махӕн та нӕ хӕс уыдис сӕ хиуӕттӕй, сӕ фыды фыд, йӕ фыды фыды фыд, йӕ къабаз, хиуыдонӕй чи, стӕй бинонтӕ цы хъуыды кӕнынц, хиуыдоныл цӕмӕй ныффыссой, уымӕн ӕмӕ уӕд сывӕллон арфдӕр хъуыды кӕны, куы йын зӕгъы йӕ дада ӕмӕ йӕ нана, сӕ фыдӕлтӕ хӕсты куыд уыдысты, цы хабӕрттӕ ма ӕрхъуыды кодтой, хӕсты фӕстӕ сӕхи куыд дардтой, уыцы цаутӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр сты, йӕхи бинонты кой куы кӕна, кӕнӕ йӕ хиуӕтты кой мӕ тынг хорз бафтыди, уымӕн ӕмӕ ацы сочиненитӕн сӕ фылдӕр уыдысты сӕ бинонты тыххӕй. Сӕ фыды фыдтӕ, сӕ фыды фыды фыд уыдон хӕсты куыд тох кодтой, уый тыххӕй мӕн уӕлдай ӕхсызгондӕр уый уыдис. Йе республикӕйы тынг бирӕ скъолатӕ ӕрбарвыстой сочиненитӕ, уыдонимӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы скъола, фылдӕр сочиненитӕ уыдон ӕрбарвыстой, суанг уартӕ Зӕронд Бӕтӕхъойӕ, Ставд-Дуртӕй, мӕнӕ горӕты скъолатӕ 44-ӕм скъола, диалог скъола ӕмӕ бирӕ скъолатӕ ӕрбарвыстой. Ӕмӕ ахӕм зӕрдиагӕй сӕм ӕркастыстӕм, стӕй уыцы хъуыды нӕм куы сывзӕрдис, уӕдӕ сӕ рауадзӕм, зӕгъгӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн иу ӕртӕ мӕйы сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ ныййарджытӕ дӕр, мӕ ахуыргӕнджытӕй афтӕ цин кодтой, ӕвӕццӕгӕн махӕй тынгдӕр цин кодтой. Мӕ уыцы хъомыладон куыст махӕн нӕ хӕс уыдис, хъомыладон куыст дӕр дзы куыд уа, сывӕллон йӕхимӕ йӕ бинонты руаджы, йӕ къабӕзты руаджы, йӕ фыдӕлты руаджы ныфсджын куыд уа ӕмӕ стӕй хӕсты цаутӕ куыд зона, уыдон иууылдӕр сты абоны царды домӕнтӕ. Герман Рудобон куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахуырдзауты сывӕллӕттӕ тынг цин кодтой, уымӕн ӕмӕ сӕ нывӕцӕнтӕ чиныджы рацӕудзысты ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕхи дӕр куы рхъуыды кӕнон, уӕд-иу мах дӕр куыд ӕхсызгон нын-иу уыди. Махӕн-иу чингуытӕ нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг мӕнӕ нӕхи газетты куы рацыдысты, искӕй нывӕцӕн фӕцыд, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕджы зӕрдӕмӕ мӕнӕ загъта, бацархай, цӕмӕй дын газет рацӕуа, мах куыд цин кодтам. Ам та ис фадат, ӕцӕгдӕр, уыйас нывӕцӕнтӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ адӕмӕн дӕр бакӕсын кӕн чиныджы хуызы. Алы сывӕллон дӕр райста грамотӕ, диплом, сӕ ахуыргӕнджытӕ, стӕй ма суанг цалдӕр директорӕн дӕр радтам, уымӕн ӕмӕ йӕ мах ӕмбӕрстам, бастдзинад нын уыдис скъолатимӕ. Алы хатт дӕр кӕцы скъолайӕ цы сывӕллон ӕрбарвыста, стӕй уӕд ӕнӕуи дӕр фембӕлдтыты мах ахуыргӕнджытимӕ тынг арӕх сӕмбӕлӕм ӕмӕ сын иу дзырдтам, сӕ размӕ цы хӕс сӕвӕрдтам, уый. Ӕмӕ иу куы загътой, ер зӕгъӕм, ӕртӕ 44-ӕм скъола, дӕлӕ Ног Бӕтӕхъойы скъола, нӕ директор алы бон дӕр цин кӕны, сывӕллон конкурсы кӕй архайы, зӕгъгӕ, уӕд уый хорз хабар у. Мӕ куы зӕгъын, махӕн нӕ хӕс у сывӕллӕттӕн фылдӕр бауарзын кӕнын сӕ фыдыбӕстӕ, сӕ бинонты сӕ бинонтӕ цы патриотикон сгуыхтытӕ равдыстой хӕсты рӕстӕджы, уыдон цӕмӕй зоной, уымӕй уӕлдай ирон адӕмӕй кӕм цы цыртдзӕвӕн ис, кӕм кӕцӕй ацыдысты, уыдӕттӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной, уый. Чиныг ма ӕвӕццӕгӕн хорз фӕрӕз у, уымӕй дӕр ӕртӕккӕ Барис зӕгъдзӕнис, сывӕллонӕн дзы йӕ курдиат дӕр хӕлы, ома куыд уӕвгӕ цавӕр ӕвзагыл фыстой, уырыссаг ӕви ирон? Бар сын уыдис уырыссагау дӕр, иронау дӕр. Ома йӕ Барис ӕркастӕн иронау, иронау йӕ фылдӕр. Ӕркастӕ Барис нӕ ӕмӕ дзы федтай уыцы авторты хсӕн фидӕны фыссӕг чи уыдзӕн, ахӕм, ома йӕ къухфыстмӕ гӕсгӕ. Ӕз ӕй кърандасимӕ тынг лӕмбынӕг бакастӕн. Стӕй дзы аивадон хъуыдыкӕнынад кӕмӕй у, уый мӕхимӕ фӕнысан кодтон. Стӕй дзы арӕхстджынӕй пайда кодтой ӕмдзӕвгӕтӕй дӕр нывӕцӕны мидӕг. Фӕлӕ ма мӕн зӕгъын фӕнды чиныджы тыххӕй. Ацы чиныг рацыдис тынг афоныл, уымӕн ӕмӕ Мӕнӕ вдайӕм азты цы традици сӕвӕрынмӕ хъавыдысты, уый рохгонд ӕрцыдис. Мӕнӕ ацы чиныг рацыд 1974 азы. Разныхасы ныффыста Дзасохты Музафер. Мӕ фӕстӕмӕ мӕн ацы чиныджы онг ӕндӕр чиныг нӕ рацыди. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, куыннӕ уыди скъолаты дӕр хорз сывӕллӕттӕ, чи арӕхсти нывӕцӕнтӕ фыссынмӕ. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ баззади мӕнӕ рацарӕзт ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ куыд сты, уыцы дӕсазонтӕ хъомыладон куыстӕй фӕиппӕрд сты мӕнӕ уымӕ нал ӕвдӕлди. Иннӕрдыгӕй та абон афтӕ куы фӕзӕгъынц, ӕргом фыстӕ нӕм нӕй, уӕд сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын, ӕргом фыссӕг мит нӕу, их дӕр нӕу, арвӕй не рхаудзӕни, уыдон хъомыл кӕнын хъӕуы. Мӕ мӕнӕй ам Кусын хъӕуы семӕ. Хаст кӕм ӕрцыдис, стӕй мӕхимӕ иу 17 лӕджы фӕнысан кодтон, аивадон хъуыдыкӕнынад кӕмӕй, ахӕмты, нӕ? Мӕ сӕм мӕ хъус дардзынӕн ныртӕккӕ, уымӕн ӕмӕ амынд дзы ис, кӕцы скъолайы ахуыр кодта, кӕцы хъӕуккаг у, мӕ сӕм нӕ хъус дардзыстӕм. Иннӕрдыгӕй та мӕнӕ ацы чиныгӕй уыцы автортӕ уыдзысты сӕрыстыр. Уымӕн ӕмӕ мах сахуыр стӕм алыбон телеуынынады равдыст аразӕм, газеты мыхуыр кӕнӕм. Мӕнӕ махӕн диссаг нӕ кӕсынц, фӕлӕ адон ма гыццыл сывӕллӕттӕ сты. Мӕнӕ презентаци куыддӕр сӕ цӕстӕ ирдӕй ӕрттывтой, нӕ? Сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн та сӕ цӕстыты уыди сӕрыстырдзинад се скъоладзаутӕй, сӕ кӕстӕртӕй. Райстам, ёйбӕрц арфӕтӕ ныййарджытӕй дӕр мӕ уый уыди диссаг. Ныр мӕнӕ дзырд нывӕцӕн загъта уӕртӕ Къутӕрон, ӕмӕ Хёсы дзырд рохгонд ӕрцыди бирӕ азты дӕргъы. Ӕмӕ йӕ ӕппӕт фыццаг ссардта Гуыриаты Тамерлан профессор Шогрены куыстытӕй кӕцыдӕры. Ӕмӕ дзы ӕвдайӕм азты пайда кӕнын райдыдта ӕмӕ та ногӕй ныффидар и. Ӕмӕ ирон ӕвзаг иу вазыгджын дзырдӕй, иу терминӕй фӕхъӕздыгдӕр и, уымӕн ӕмӕ Цӕгат Кавказы стӕй Хуссар Кавказ дӕр иунӕг ӕвзаджы дӕр сочинени сӕхи ӕвзагыл нӕй. Нӕй. Мӕ уый дӕр тынг вазыгджын у. Ӕмӕ ма уый зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ мӕнӕй ацы чиныгӕй Йосы заманы сывӕрынмӕ хъавыдысты традици. Ӕмӕ уый хорз традици у кӕстӕртӕм хъус дарын ӕмӕ фӕцӕйрох кодта ӕмӕ мӕнӕ Къостайы хсӕнад чи у, уый тынг стыр хъӕппӕрис равдыста. Конкурстӕ арӕзта, конкурстӕ. Ӕмӕ йеуӕд фӕзындысты мӕнӕ ацы автортӕ, уыдон уыдысты бирӕ фылдӕр, бирӕ фылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ ам ис жюри, сӕ нӕмттӕ дӕр фыст сты, мӕнӕ Людӕ йын уыди сӕрдар. Ирыстоны фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ ӕрӕмбырд кодта, иу-дӕс адӕймаджы сты, мӕ уыдон нывӕцӕнтӕ бакастысты, мӕ сын сӕ тӕккӕ мидисджындӕрты рарвыстой, равзӕрстой, мӕ йӕ уыдон мыхуыргонд сты ацы чиныджы. Мӕ ма мӕ ныхас кӕрон иу вазыгджын хъуыды зӕгъынмӕ хъавын. Мӕнӕ ам бындур цы традицийӕн ӕрцыд ӕвӕрд, уый сӕфт кӕй нӕу, уым ис мӕнӕ ацы чиныгӕн йе стыр ахадындзинад. Бамбӕрстон. Ира, афтӕмӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ 2025 аз ӕнтыстджынӕй ацыдис, тыххӕй ма чиныг рауагътат. Цавӕр пълӕнттӕ, цавӕр нысантӕ ис Хетӕгкаты Къостайы номыл культурон центрмӕ? Наукон-культурон центрмӕ. Мӕнӕн ма ахӕм ныхас мӕ зӕрды уыди зӕгъын, ӕмӕ ацы конкурсы хайад райстой канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ Мӕскуыйӕ дӕр, Мӕскуыйӕ дӕр дзы ис. Мӕ сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ стыр ацӕргӕ адӕм. Стӕй хуссар ӕфсымӕр, не хуссар ӕфсымӕртӕ. Ӕмӕ нӕ райсомы бон цӕуыл хъуыды кӕнӕм, уый дӕр диссаг у, уымӕн ныртӕккӕ конкурс баххӕсти кӕронмӕ, уый та хуыйны «Мой герой участник СВО афтӕ схуыдта. Ӕмӕ уыцы фарста чи у, абон уже уыцы сочиненитӕ чи сты, уыдон ӕрвыстгонд ӕрцыдысты махӕн нӕ сайтмӕ, стӕй нӕхи къухы сты. Ӕмӕ уыдон дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй уыдон дӕр рауадзӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаг нӕ къухы кӕй бафтыд, иумӕ гыццыл фӕныфсджындӕр стӕм. Ӕмӕ агурдзыстӕм, чи нӕм нӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууа, уыдон. Ӕмӕ уже фыццаг къахдзӕф ракодтам, мӕнӕ йӕ чи у, уый мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ уын ӕз баххуыс кӕндзӕн, загъта мӕнӕ Мӕхъиты Зураб. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Нӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕнӕ нӕ спонсортӕ чи сты, нӕ попечительский совет кӕй хонынц, уыдон ххуыс кӕнынмӕ зын у, бӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл алчидӕр архайы, цӕмӕй дзы баззайа йӕ тых, йӕ хъару уыцы ныфсы мидӕг, ӕмӕ уӕд кӕстӕртӕ дӕр размӕ тырндзысты, кӕстӕртӕ дӕр зондзысты сӕ хъуыддӕгтӕ чи сты ӕмӕ цӕуыл архайынц конкурсы, уыдон нымад кӕй цӕуынц ӕви Иу цау мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис, мӕнӕ сӕрмагонд операци куы скодтай ӕмӕ иу ныййарӕг йӕ фыртӕн уым архайдта, афтӕмӕй балхӕдта дзабыртӕ. Мӕ куы ссыдис, уӕд ӕм сӕ радта. Мӕ сӕ акодта лӕппу, мӕ дам ын дзӕбӕх сты фӕлмӕн уыцы цауты фӕстӕ. Ӕмӕ йӕ мады зӕрдӕ ӕлхӕнынмӕ хъавыд ӕви нӕ къахгӕ кодта, нӕ зон, мӕ йӕ афарста. Фӕстӕмӕ адоны, дам, ацӕуон ногӕй уырдӕм. Мӕ загътон, тӕккӕ ме мад смӕсты уыдзӕн, мӕ йын уыцы фӕлмӕнӕй бахудт, мӕ дам, ацу, ӕцӕг сӕ фӕстӕмӕ дӕр ссу. Хорз. Дзӕбӕх. Ер мӕнӕ ма ёй зӕгъынмӕ хъавын. Мӕнӕ ацы чиныг 74 азы рацыдис. Мӕ хай куы кастӕн, уӕд мӕнӕ цыма ӕндӕр дунейы уыдтӕн. Сӕ темӕтӕ бынтон ӕндӕр сты. Абон куыд цӕрынц, советон дуджы ӕмӕ афтӕ дарддӕр ацы чиныг йӕ уд-иу скъолайы нӕ цӕуыл ахуыр кодтой, фӕлӕ дзы мӕнӕ куы ркастӕн, чи дзы ис, уӕд Мамыкъаты Казбек теттӕ дзы сты, кӕцытӕ абонӕй абон сӕ рауади фысджытӕ. Махӕн дӕр нӕ хӕс уый у, фылдӕр архайӕм, цӕмӕй иронау фыссой, цӕмӕй иронау дзурой. Мах иронау куы нӕ дзурӕм нӕхӕдӕг, куы нӕ фыссӕм иронау, уӕд исчи афтӕ фӕзӕгъы, цӕй ницы уыдзӕн, ӕз иунӕгӕй куы нӕ дзурон. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ дзура, алы адӕймагӕй дӕр аразгӕ у нӕ мадӕлон ӕвзаг, цӕмӕй рӕза, хёй, нӕ сывӕллӕттӕм дӕр хъуамӕ дзурӕм, нӕхи кӕуыл ныффысдзыстӕм, куы стынджырой сывӕллӕттӕ ӕмӕ иунӕг ныхас дӕр куы нӕ зоной, уӕд сӕхи кӕуыл ныффысдзысты? Кӕцы нацийыл ныффысдзыстӕм нӕхи? Мӕ йӕ ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕ мах фыццаджыдӕр куырдтам, цӕмӕй иронау фыссой ардӕм, фӕлӕ горӕты скъолатӕ зынтӕй зын сын у, мӕ сын загътам, нӕй гӕнӕн, фӕлӕ мӕм ныффыстой Даураты Илитӕйы тыххӕй, ныффыстой Сӕлбиты Верӕйы тыххӕй, бирӕ зындгонд адӕмы тыххӕй ныффыстой, мӕ хой хорз у. Фысгӕ фыссыны бинонтӕ дӕр мӕ сывӕллӕттӕ дӕр цас фӕфыстой мӕ цас ӕрмӕг фӕхъуыды кодтой, хой дӕр пайдайаг у. Герман, нӕ ныхас кӕрон зӕгъут, уӕ хорзӕхӕй чиныг балхӕнӕн ис? Нӕй. Нӕй чиныг балхӕнӕн. Мах сӕ байуӕрстам сывӕллӕттӕн, фӕлӕ ма нӕ фӕнды иу цалдӕр библиотекӕйы куы уаиккой, уый. Ӕнӕуи та уын ӕй дӕттӕм. Бузныг. Ног азы лӕвар ӕви нӕ бӕрӕгбоны фӕдыл лӕвар? Бузныг. Ӕз дӕр ма иу ныхас бафтауон, бахатыр кӕнут. Мӕнӕ царды афтӕ вӕййы, мӕ цыдӕр хорз хъуыддаг конд ӕрцӕуы. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цӕйдӕр аххосты тыххӕй хъуыддаг ууыл банцайы. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, нӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм, цӕмӕй кӕцы традициимӕ алы аз дӕр иу чиныг цӕуа ног ӕмӕ ног нывӕзӕнтимӕ, ӕмӕ уӕд традици арф уидӕгтӕ куы ауадза, уӕд дзы ӕнӕмӕнгӕй фысджытӕ дӕр разындзӕн, ӕрыгон фысджытӕ. Мӕ сӕ мах фӕцалх кӕндзыстӕм, цӕмӕй уал райдианы фыссой районы газеттӕм, стӕй уӕд Словамӕ, стӕй уӕд Рӕстдзинадмӕ, уый фӕстӕ журналтӕм, афтӕ дарддӕр. Уыцы сфӕлдыстадон процесс чи у литературон, уый кӕрӕдзимӕ баст у. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мӕнӕ ам нӕ министр чи у, Алыбегты Эллӕ, уый разныхас ныффыста, хуыздӕр бакодтой, мӕ дарддӕр дӕр сӕ курдзыстӕм, цӕмӕй нӕ фарсмӕ уой, ӕххуыс кӕной, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ иумӕйаг хъуыддаг. Бузныг уын, бузныг. Лада Одегер нӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр куыннӕ фехъусын кӕнӕм рекламӕйы тыххӕй. Ныртӕккӕ дӕм тынг смӕсты уыдзысты, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ногӕй фембӕлдзыстӕм ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕ кодтой зӕронд ног аз нымӕцтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ къуырийы бонтӕм гӕсгӕ. Аида, Ермом афтӕ кӕсы, цыма Ирыстоны хъӕуты цӕрджытӕ ног азмӕ фылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц, уӕлдай тынгдӕр хӕдзары ӕфсинтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц бӕркадджын фынгтӕ ӕмӕ бинонтӕ иумӕ скувынц. Адӕймагмӕ ацы изӕр фӕкӕсы ӕцӕг алӕмӕттаг. Ир ӕцӕг диссаг та вӕййынц хӕдзаронтӕ, фысымты барӕвдауынц сӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй. Уӕлдай нысаниуӕг ис басылтӕн. Адӕммӕ афтӕ фӕкӕсы ӕмӕ цардӕн райдайы йӕ ног зилакк, сног вӕййынц адӕмы бӕллицтӕ ӕмӕ нысантӕ дӕр. Кӕмдӕр кастӕн, зӕгъгӕ, дам, Раздӕр адӕмы уырныдта, Ногбоны ӕхсӕв дауджытӕ сӕхи кӕй раргом кӕнынц, цӕмӕй адӕмӕн амонд ӕмӕ ӕнӕниздзинад, бӕркад ӕмӕ цин ӕрхӕссой. Ирмӕ ноджы иу ахсджиаг фиппаинаг нӕ фыдӕлтӕ Ногбон нымӕцтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ бонты нымадмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кодтой. Афтӕ ацы изӕр бирӕ бинонтӕ скодтой бынатыхсӕв. Райсом изӕрӕй та уыдзӕн ног бон. Бӕлвырддӕр нӕ уыдӕттыл аныхас кӕнын фӕнды филологон наукӕты кандидат, этнограф Тменаты Дзерассӕимӕ. Айзӕр у нӕ студийы уазӕг де зӕр хорз, Дзерассӕ. Уый зӕр хорз ӕмӕ ногбон хорзӕх уӕд. Куыддӕр афтӕ ныссуйтӕ стӕм, иуты фӕнды къӕлиндары нымӕцмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнын ног аз, бирӕтӕ та, уӕлдайдӕр та херӕй ӕз бафиппайдтон, фылдӕр адӕм райдыдтой дзурын, зӕронд ног аз кӕй кӕнынц ӕртыццӕгӕй цыппӕрӕммӕ. Афтӕ у. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ кодтой нӕ фыдӕлтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ къӕлиндар сӕм нӕ уыдис, фӕлӕ хур цыд. Цӕвиттоны хъуыддагӕй уӕвгӕ дӕр адӕм иууылдӕр, ӕрмӕст мах ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр тынг уырнӕнтӕ сӕм тынг тыхджын сты, бирӕ уырнӕнтӕ сӕм и алкӕцы адӕмыхатмӕ дӕр. Уыимӕ ахӕм адӕмыхатт нӕй, нӕ зонӕм, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ахуыргӕндтӕ, кӕцытӕм ногбон нӕ бӕрӕг кӕнынц. Иууылдӕр адӕм чи сты, уыдон бӕрӕг кӕнынц Ногбон. Фӕлӕ хъулондзинад сӕм цӕй мидӕг ис, иутӕ йӕ кӕнынц, зӕгъӕм, зымӕджы райдианы, иннӕтӕ йӕ кӕнынц уалдзӕджы, ӕртыккӕгтӕ йӕ кӕнынц сӕрды бӕстастӕу ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алчидӕр ӕй йӕхирдыгонау куыд кӕны, уымӕ гӕсгӕ бӕлвырд кӕд уыди, уый бӕрӕг нӕй. Гъер ирон адӕмы рагфыдӕлтӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Астӕуккаг Азийӕ рацыдысты ӕмӕ ардӕм Кавказмӕ куы ссыдысты, уӕд куыд кодтой, уый фыст никуы рцыдис, никӕцы ран иунӕг гӕххӕтты мур дӕр нӕй, иунӕг ныхас дӕр нӕй, уый кой кӕм ис, ахӕм. Стӕй уӕд знаг сӕм куы рбацыдис, тӕтӕр-монгол куы рбацыдысты, уӕд сӕ куы ныппырх кодтой, хӕхбӕстӕм бацыдысты, ӕмӕ уӕддӕр уым райдыдтой бӕрӕг кӕнын Ногбон. Ирон адӕмӕй хонынц Ногбон, фӕлӕ абон рӕстӕг рацыди, ӕмӕ иннӕтӕ куыд хонынц, уыдон дӕр ӕй афтӕ райдыдтой хонын Ног аз. Мах дӕр, ӕз дӕр мӕхӕдӕг фӕзӕгъын Ног аз. Зӕронд Ног аз. О, Ног аз, зӕгъгӕ, дзурын ӕз дӕр. Фӕлӕ уыдон кӕнынц афтӕ хурхӕтӕнмӕ гӕсгӕ, хурхӕтӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрдзы ӕууӕлтӕм гӕсгӕ, уыимӕ бӕттынц Ног азы фӕзынд. Ӕмӕ чи та дины, динимӕ баст сын у кӕмӕндӕр та ахӕм хуызы бӕрӕг кӕнынц ӕй. Ер зымӕджы хурхӕтӕн куы вӕййы, ирон адӕм уӕд фӕкӕсынц ӕмӕ кӕд вӕййы Уымӕ гӕсгӕ, ома бон куы фӕцыбыр вӕййы, ӕхсӕв куы фӕдаргъ вӕййы, уыцы рӕстӕг снысан кӕнынц ӕмӕ сын уд райдайынц ног бонтӕ. Уӕвгӕ та йӕ нысан кӕнынц Джоргуыбайы ӕрвитӕн куы вӕййы, уӕд уырдыгӕй анымайынц ӕхсӕз къуырийы ӕмӕ уӕд скӕнынц цыппурс, уырыссагау у Рождество. Херӕй Рождество уырыссагау уый Чырыстийы номимӕ баст у, фӕлӕ раздӕр ирон адӕммӕ Чырыстийы ном нӕ уыдис. Ӕмӕ цӕймӕ баст у, Цыппурс цы нысан кӕны, суанг ма Абайты Васо дӕр ӕй не сбӕрӕг кодта, Цыппурс цы нысан кӕны, гъе уый. Ома ахуыргӕндты бон нӕ баци хой раиртасын. Абонӕй, бахатыр кӕ, абонӕй иуӕй-иутӕ сӕхирдыгонау хатынц, куыддӕр ӕвзарынц ӕй, фӕлӕ уый дӕр бынтон раст нӕ мӕм кӕсы, афтӕ зӕгъон. Уыдон ахуыргӕндтӕ не сты, сӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ цыдӕртӕ хъуыды кӕнынц, афтӕ зӕгъдзынӕн. Дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, куыд баст сты фыдӕлты бӕрӕгбӕттӕ чырыстон динимӕ, уый тыххӕй уӕвгӕ дӕр сты ӕви нӕ, уымӕй бафӕрсӕм ӕппӕт алайнаг сыгъдӕджыты номыл аргъуаны сауджын Хъуысаты Игоры. Цы дзуапп нын радта, уымӕ байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр уӕд ныхас кӕндзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нын зын у кӕмдӕр, уымӕн ӕмӕ иуырдыгӕй нӕм ис паддзахадон къӕлиндар, иннӕрдыгӕй нӕм ис адӕмон къӕлиндар. Ӕмӕ нӕ адӕмӕн ӕххуысгӕнӕг у, ӕвӕццӕгӕн, зындгонд иртасджыты куыстытӕ. Абайты Васойы, Уарзиаты Вилены, Всеволод Миллеры, кӕцытӕ сӕ цард, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕдыл радтой, цӕмӕй мах абон дӕр зонӕм. Ӕмӕ цы ӕрцыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, фидар фиксаци не гъдӕутты, нӕ бӕрӕгбӕтты, адӕмон монон культурӕйы хабӕртты. Зӕгъӕм, Миллер куыд фыссы, ирӕттӕ Басылты мӕйы ӕххӕст кӕнынц ног аз, ома январы, ӕмӕ уый бӕрӕг кӕны, сты рагон чырыстон ӕгъдауылхӕст адӕм. Уымӕй дӕр бӕрӕг у, уымӕн ӕмӕ зымӕгон Ног аз ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт дунейы чырыстон адӕмтӕ, адӕмыхӕттытӕ. Ӕмӕ ирӕттӕ кӕй зонынц, уый дӕр бӕрӕг кӕны, сты рагон чырыстон ӕгъдауы байзӕддӕгтӕ. Ер Цыппурсы бӕрӕгбон, зымӕгон цикл куы исӕм, ныртӕккӕ уыцы бӕрӕгбӕттӕ цӕуынц, кӕцыдӕр бӕрӕгбӕттӕ змӕлгӕ кӕнынц, кӕцыдӕртӕ та вӕййынц бонвӕрд. Зӕгъӕм, куадзӕны, куадзӕнимӕ баст бӕрӕгбӕттӕ змӕлгӕ кӕнынц размӕ фӕстӕмӕ. Цыппурсы бӕрӕгбон та иу бонӕвӕрд у. Ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбоны фӕстӕ вӕййы Ногбон. Ирӕттӕ йӕ хуыдтой Ногбон, азы сӕр, кӕнӕ та басылтӕ. Январ мӕй, нӕ хъӕмӕй, нӕ ирӕттӕ, нӕ ирон адӕм хуыдтой басылты мӕй. Басылы мӕй уый тыххӕн хуыйны мӕ фыццаг бон, Ног азы фыццаг бон вӕййы, уыдис ахӕм сыгъдӕг. Кӕддӕр хуындис Василий Великий, Стыр Басыл, афтӕ хуыдтой. Ӕмӕ, зӕгъӕм, уырыссӕгтӕм уыцы бон хуыйны Васильев день, нӕ сыхӕгтӕм, гуырдзиӕгтӕм Василоба уыцы бон хуыйны. Махуӕттӕ та йӕ хуыдтой Басылтӕмӕй. Уыцы бон ссыгътой стыр ӕртхурон, лӕппынтӕ афтӕ хуыссӕйӕ конд цӕрӕгойтӕ, дедатӕ сӕ хуыдтой, ӕмӕ сӕ байуӕрстой. Ӕртхуроны хъуамӕ хӕдзары бахордтаиккой, адихтӕ акъуыхтӕ кодтой. Йе зӕгъӕм, ацы бон та бердзенӕгты стыр дзул сфыцынц, хонынц ӕй Василопита, пирог Святого Василия, зӕгъгӕ. Сом дзы бавӕрынц, мӕ кӕмӕндӕр бахауы. Ӕр уыцы дыууӕ ӕгъдау куы фенӕм, ирӕттӕ куыд кӕнынц ӕмӕ йӕ бердзенӕгтӕ куыд кӕнынц, уӕд иу у. Фӕлӕ географимӕ гӕсгӕ дард стӕм. Ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕг кӕны? Ис дзы иугонд ӕгъдау, чырыстон ӕгъдау, рагон ӕгъдау. Уый абон не рхъуыды кодтой, уыцы хабар хабармӕ кастысты иртасджытӕ нудӕсӕм ӕнусы, стӕй уӕд ссӕдзӕм ӕнусы. Бирӕтӕ йӕ дӕр ма семӕ нӕ бон аныхас кӕны, зӕгъӕм, Цыбырты Людвиг сӕрмагондӕй фыста исследовани уыцы хабарыл, уыцы фарстатыл. Уый дӕр уыцы фиксаци кӕны. Дард нӕ лӕууынц, фӕлӕ тынг хӕстӕг. Хъуыстам уӕдӕ Хъуысаты Игорьмӕ дӕр ӕмӕ нын цы зӕгъдзынӕ Ирӕ ныхӕстӕм? Ир афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн. Мӕхи хъуыды. Цӕвиттоны хъуыддагӕй 1865 азы Гуырдзыстонӕй ӕрцыдысты миссионертӕ, гуырдзиӕгтӕ. Ӕмӕ хе уыдон райдыдтой хъӕуи-хъӕу зилын ӕмӕ ирон адӕммӕ чырыстон динмӕ здахын райдыдтой. Иу хъӕу нӕ, хъӕутӕ иууылдӕр ӕмӕ сӕ зылдтой, аргъуантӕ сын кӕнын райдыдтой Куырттаты комы, Мӕскуыты бынӕтты кодтой аргъуантӕ, ӕндӕр рӕттӕ дӕр, скъолаты кӕм уыди, уыдон дӕр афтӕ кодтой, кодтой сӕ мӕзджыт, Аргъуан? Аргъуантӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст чи у, уый рӕстмӕ уыди. Колты Аксо уыдис, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уый фыццаг ирон сылгоймӕгты чи ӕздӕхта ирон динмӕ, чырыстон динмӕ, йӕ уый. Ӕмӕ уый тынг куыста уыцы хабарыл. Мӕнӕй рох нӕу, Абайты Васо фӕци Гуырдзыстоны дины семинар. Ӕмӕ уымӕ дӕр хӕццӕ кодта хосы тӕфаг, ӕмӕ уый дӕр тынг архайдта ай-гьай дӕр, стӕй ма уӕд Миллер куы ссыди, Миллер дӕр уыцы рӕстӕг ссыди Ирыстонмӕ, ӕмӕ уый дӕр дины скъола фӕци, ӕмӕ уыдон иумӕйагӕй архайдтой, ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕхи ӕцӕг дин чи уыди, уый раздӕхтис чырыстон динырдӕм. Сӕ нӕмттӕ чи сты сӕ дзуӕрттӕн, уыдон дӕр ивд ӕрцыдысты. Ныр мын хъӕуты кой куы кӕнӕм, бахатыр кӕ, фӕлӕ Дзерассӕ, уӕд куыд фӕзӕгъынц, сыхӕй-сыхмӕ дӕр хи гъдау ис, нӕ, афтӕмӕй цыма хъӕуты цӕрджытӕ дӕр афтӕ фӕхъуыды кӕнынц, ӕмӕ иу хъӕу иу хуызӕн кӕнӕм, иннӕ хъӕу ӕндӕр хуызӕн кӕнӕм. Хатгай афтӕ рауайы, ӕмӕ иу хъӕуы мидӕг сых дыууӕ сыхы, ӕртӕ сыхы уӕлдай нӕу фӕдих вӕййынц, ӕмӕ иутӕ иу бон фӕкӕнынц, иннӕтӕ иннӕ бон. Мӕнӕ бӕрӕгбоны кой куы кӕнӕм, уӕд цас раст у, ӕмӕ ма дӕумӕ гӕсгӕ ды ма уыцы хъуыддӕгтимӕ сӕмбӕлдтӕ? Сӕмбӕлдтӕн. Хъӕутӕ дӕр хъӕуы мидӕг дыууӕ сыхаджы алыхуызон кӕнынц. Хъӕуы мидӕг. Уымӕн ма иууылдӕр ӕцӕгӕйдӕр нӕ сын ис иумӕйаг къӕлиндар, цӕмӕ гӕсгӕ кӕной уый, ӕмӕ се ппӕт ма арӕхсынц уыцы хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ. Ерӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй пысылмӕттӕ та уӕвгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Пысылмӕттӕ ӕппындӕр нӕ кӕнынц уыцы хабӕрттӕ, уымӕн ма уыдонмӕ ӕндӕр хуызы къӕлиндар ис. Мӕймӕ гӕсгӕ кӕнынц уыдон сӕ хабӕрттӕ. Мах сӕ кӕд хурхӕтӕнырдӕм кӕнӕм, уӕд уыдон та сӕ мӕймӕ гӕсгӕ кӕнынц ӕмӕ алчидӕр ирон адӕмӕй мӕнӕ лебедь рак да щука Получается практически вот так. Дзерассӕ, нӕ рӕстӕг дӕр размӕ тӕхы, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уӕддӕр мах зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ зӕронд ног аз, ног бон кӕндзыстӕм райсом, афтӕ у, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй фидау, цӕмӕй йӕ бахъуыды кодтай ды? Ӕз мӕ сабибонтӕ хорз бахъуыды кодтон ӕмӕ-иу махмӕ цыппурс куы скодтой, уӕд иу арт скодтой, стӕй та-иу уӕд ногбон куы рцыди, уӕддӕр та-иу арт скодтой ӕмӕ-иу уыцы арт чи у, иууылдӕр-иу архайдтой, нӕ сыхӕгтӕ дӕр, мах дӕр архайдтам, цӕмӕй нӕ арты взӕгтӕ чи сты, уыдон бӕрзонд фӕцыдаиккой ӕмӕ къӕрцгӕнӕнтӕ уый пысыратӕ ӕмӕ гӕнгӕлыйы хъӕдтӕ чи сты, уыдон, стӕй уӕд ноджыдӕр хъӕдӕй дӕр-иу ӕрхастой цыдӕр сындз къалиутӕ ӕмӕ-иу уыдон ӕмӕ къӕрццытӕ кодтой ӕмӕ афтӕмӕй ӕмӕ-иу сӕ хӕрдмӕ дӕр сагойӕ. Фесхуыстам, уӕдӕ нӕ фыдбылызтӕ атӕхӕнт, нӕ низтӕ, нӕ мӕстытӕ иууылдӕр ацӕуӕнт адонимӕ, зӕгъгӕ, ацы ӕмӕ арты сӕрты дӕр гӕппытӕ кодтам, уымӕн ма, куыд ӕй зонӕм, арт сыгъдӕгдзинад хӕссы. Ӕмӕ иу иууылдӕр гӕппытӕ кодтой, стӕй-иу уӕд уыдис нӕм Пецы цы хъӕд бавӕрдтам, ахӕм дӕр нӕм-иу уыд, мӕ уой дӕр мидӕмӕ бахастам, ӕдде-иу райдта судзын, ӕмӕ-иу ӕй мидӕмӕ бахастам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм дынджыр нӕ уыди, пецы чи нӕ бацыдаид, фӕлӕ-иу къаддӕр бахастам ӕмӕ-иу уой пецы бавӕрдтам, мӕ мӕ мад чи у, уый-иу ӕртӕ чъирийы та хосы хъӕдӕн скодта. Хицӕнӕй федтай? Иу хицӕндзинад бадын хъӕуы хъӕумӕ, зӕгъгӕ. Нӕ Лада, нӕ горӕты цӕрджыты дӕр ӕрфарстам нӕ. Чысыл ӕрфарст сын сарӕзтам ирон ног аз цавӕр миниуджытӕй дарут уӕ зӕрдыл, зӕгъгӕ, мӕн цы дзуапп радтой, уый тыххӕй базонӕм, мӕнӕ ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Ме мбалти хӕццӕ хӕдзӕрттӕмӕ цудтан ма стишоктӕ дзурдтан ма нин уӕд ӕхцатӕ, уӕд къанфеттӕ ма уже фӕстӕмӕ цудтан хӕдзарӕмӕ ма там отмечали. Хӕдзары мидӕг ӕртӕ чъири кодтам и все. Дедатӕ скодта мӕ мад. Уынгты цингӕнгӕ, заргӕ, хъазгӕ, афтӕмӕй. Ӕмбырдтӕ нӕ нал кодтой мӕнӕ. Уже зыдтам, елкӕ райсдзысты райсом иннӕ бон. Мӕ ма ууыл дӕр цин кодтам. Цыдыстӕм хӕдзаронтӕ ӕмӕ сахуыр кодтам зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕрбацыдысты иу нӕм хӕдзаронтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой, зарджытӕ кодтой. Ӕмӕ къафеттӕ сын дӕттам, матчинӕгтӕ. Ӕрӕмбырд-иу стӕм бирӕйӕ. Ӕртӕккӕ куыд цӕуынц дыууӕ ӕртӕйӕн афӕлӕ-иу авдӕй астӕй. Ой, хӕдзарӕй хӕдзармӕ цыдыстӕм. Ну, алыхуызӕн иронау сцены разыгрывали. Мӕ-иу нӕм алкӕм дӕр дуар бакодтой. Мах хорз уазджытӕ уыдыстӕм. Ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыр кодтам ӕмӕ-иу стӕй уынгтыл аздыстӕм ӕмӕ-иу ну, хонӕгты дзыстӕм, кафтыстӕм, зардыдыстӕм. Ӕз мӕ ног азтӕ ӕрвыстон Уӕрӕсе. О, мӕ сӕ Уӕрӕсе ӕрвыстон мӕ ирон бинонтимӕ. Фӕлӕ иу гыццыл хӕдзарӕй куы рахызтӕн, уӕд уыди ӕндӕр адӕм. Нӕхи хӕдзары кодтам ӕртӕ хӕбизын куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕртӕ чъири. Мӕ мад-иу бӕгӕны дӕр сфыхта, кӕмдӕр уырысы зӕххыл цыхт дӕр-иу бацахста. Мӕ фыд турни сарӕзта, мӕ-иу заманайы дзул скодтам, кӕрдзын. Мӕ уыдонӕй нӕ ногазтӕ арвыстам. Басылтӕ уыдон цы уыдысты? Нӕ город цӕрджытӕм ис сӕхи цӕстӕнгас, алчидӕр куыд фехъуыстам, афтӕмӕй кӕйдӕр фӕнд, чи хӕдзаронты ӕрхъуыды кодта, чи ӕмдзӕвгӕты ӕрхъуыды кодта, афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ Дзерассӕ уыцы рӕстӕг загъта, басылтӕн, дам, ис хицӕн нысаниуӕг. Радзур ма нын ӕй. Басылтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нысан кӕнынц фос, цӕмӕй бирӕ уа, уый тыххӕй. Фӕлӕ уыцы басылтӕ, гуылтӕ лӕвӕрдтой сӕрмагондӕй ӕрмӕст хӕдзары алы ран сӕ не вӕрдтой, хоры, зӕгъӕм, ссады, къӕбицы, фӕлӕ ма лӕвӕрдтой уалдзӕджы хуым фыццаг ауӕдз чи кӕндзӕни, амонджын сӕ чи у, уымӕн ӕй лӕвӕрдтой, уӕдта йӕ тых фылдӕр у ӕмӕ цы хор ӕрзайа, уый хъӕздыгдӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Йӕ нысан, ома, ахӕм уырнындзинад дзы уыдис. Стӕй уӕд дарддӕр дӕр иннӕтӕн дӕр афтӕ лӕвӕрдтой, уый буцдзинад уыдис. Куыд цымыдисаг уый. Цӕуыл ахъуыды кодтон, цы взӕр у хъӕуы кӕй нӕ цӕрын, райсом басылтӕ скодтаин, мӕ агуырдтаин, кӕмӕн ӕй радтон, ома фыццаг чи... Мӕ бон бирӕтӕ кӕнын дӕр сӕ нӕ зонынц, раст куы зӕгъӕм, уӕд куыд кӕнгӕ сты, уый ахӕм ӕнцон кӕнӕн сты иууылдӕр нӕмӕ диссаг. Хуымӕтӕг хуысса ӕви дон ӕмӕ? Ӕз хуымӕтӕгӕй фӕкӕнын. Ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адджын хуыссӕйы дӕр сӕ скӕнынц, фӕлӕ ӕз хуымӕтӕг хуыссӕйы скӕнын. Дзулы хуызӕн. Уыцы хуыссӕйы чъиритӕ кӕмӕй кӕнын, уымӕй чи баззайы, уыдонӕй скӕнын ӕз басылтӕ дӕр, дедатӕ дӕр сӕ скӕнын. Басылтӕ ӕмӕ дедатӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Басылтӕ сты фос ӕвдисӕг сты, уыдон нӕ. Дедатӕ чи сты, уыдон та сылгоймаг сывӕллонимӕ скӕнын кӕнӕ лӕгимӕ лӕг скӕнын, ахӕм йедтӕ скӕнын, уыдон раттӕм чызджытӕн. Басылтӕ чи сты, уыдон та фыркъатӕ, саубикъуыртеттӕ, уыдон та лӕппутӕн раттӕм, цӕмӕй уыдон хӕдзары куыст чи кӕны, уыдонмӕ хауынц, зӕгъгӕ. Хӕдзармӕ ӕфтиаг хӕссой. О-о-о-о. Афтӕ нӕ загътам, нӕ сӕ зонынц кӕн, ӕвӕццӕгӕн сын хатгай афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ бынтон рӕсугъд нӕ рауайынц, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ӕрцы куы нӕ зонай раст кӕнын, ӕр мӕнӕ сӕрды нӕ фӕлгонц. Сӕйраг цы уый зоныс, дӕ уд дзы бауадз, дӕ къухты хъарм, дӕ зӕрдӕйы фӕлмӕн. Иннӕтӕм куы кӕсай, уыцы тӕнӕг рӕсугъд. Уӕдӕй фендзынӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг архайдзынӕ ӕмӕ дын бантысдзӕни. Сывӕллӕттӕн та куыд ӕхсызгон вӕййы. Стӕй-иу раздӕр басыл, куыд зонӕм, афтӕмӕй ма басылты тыххӕй зылдысты фылдӕр хӕдзаронтӕ, нӕ ныр та. Ныр та хӕдзаронтӕ дӕр нӕ цӕудзӕн. Хӕдзаронтӕ чи фӕцӕуы, ӕз Дзынагъӕй уыдтӕн ӕмӕ уой никуы фехъуыстон ӕмӕ иу чызг ӕмӕ мын йӕ ныффыста, зӕгъгӕ, ис ахӕмтӕ, чи нӕ фӕуадзы мидӕмӕ. Хӕдзармӕ, хӕдзарон. Ӕмӕ йыл ахӕм зарӕг акодта, ахӕм ме ныффыстон. Иунӕг зарӕг мын у ӕрмӕстдӕр. Фӕлӕ йӕ ныффыстон, диссаджы зарӕг. Стӕй ма ныртӕккӕ мӕнӕ бадестӕм бацӕуӕнтӕм дӕр се ппӕт нӕ бацӕудзынӕ. Уортӕккӕ домофонтӕ кӕй хонынц, уыдон ӕмӕ хыртбырт нӕ бафтдзынӕ уырдӕм. Нӕ, ӕз бауадзын, бауагътон ацы аз дӕр. Асӕз дӕр бауагътон. Уӕдӕ райсоммӕ айзӕр дӕр бирӕтӕ та айзӕр Куы бацӕуой, уӕд та сӕ бауадздзынӕн ӕз. Уадз ма бацӕуой. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕлдай нӕу, уӕлдай куыд нӕу, фӕлӕ уӕддӕр. Бӕркад хӕссынц. О, уый дӕр о, фӕлӕ абон скувдзысты, райсом скувдзысты. Сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сыгъдӕг зӕрдӕ куыд скувой ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ацы ног азыл нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм, сабыр дуне кӕй уыдзӕн. Хуыцау зӕгъӕд, амонджын ног аз куыд скӕна, дӕлӕ Тохы быдыры чи, уыдон иууылдӕр сӕргасӕй сӕ хӕдзӕрттӕм куыд сыздӕхой, сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй куыд сӕмбӕлой, бӕллицтӕ, фӕндтӕ кӕмӕ ис, рӕсугъд фӕндтӕ се ппӕтӕн дӕр куыд сӕххӕст уой, ӕнӕниз, ӕнӕмаст куыд уой иууылдӕр, амонджын куыд уой, ахӕм арфӕ цӕуӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Сылгоймаджы кувддӕр, дам, цӕуаг вӕййы. Уӕдӕ махӕн та ныртӕккӕ реклама ӕмӕ дарддӕр фембӕлдзыстӕм иу цымыдисаг адӕймагимӕ. Уӕ зӕрдӕтӕ уын барухс кӕндзысты ӕнӕмӕнг сывӕллӕттӕ. Цымыдисаг цау. Хирӕй зыдтат, кӕддӕр балалайкӕйы цӕгъдын адӕмы кӕй нӕ уагътой, уый ӕцӕг хабар у, нӕуӕсӕн. 1555 азы сӕрмагонд закъонмӕ гӕсгӕ нӕ уыдис балалайкӕ, гусли ӕмӕ ӕрдынӕй цӕгъдын, фӕлӕ уынаффӕ бирӕ нӕ ахаста, уымӕн ӕмӕ адӕм тынг бирӕ бауарзтой ацы инструмент. Раст зӕгъгӕйӕ, хъӕздыг ӕмӕ ахадгӕ истори йын ис. Уый тыххӕй хорз зоны нӕ иннӕ уазӕг дӕр, балалайкӕйыл цӕгъдын кӕй сахуыр кодта, уыцы фӕсивӕды курдиат фенынц Уӕрӕсейы алы рӕтты. Бирӕ азты чи кусы кӕстӕр фӕлтӕримӕ, уый та у Реуазты Алан. Ӕрбацыд йӕ ахуырдзаутимӕ, уыдон нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ равдысты кӕронмӕ, цӕмӕй нын нӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕной. Мах та демӕ аныхас кӕнӕм. Айдӕр дӕ бон дӕр ӕй дзырдтам, ивгъуыд аз, домин фӕндзӕм аз сымахӕн, ӕвӕццӕгӕн, хорз хъуыддӕгтӕй бахъуыды кодтат. Уыдис уын балцытӕ дӕр, уыдонӕй сӕ иу балц уыдис Санкт-Петербургмӕ, нӕ? Санкт-Петербургмӕ фӕстаг хатт уым уыдыстӕм. Ахуыдтой нӕ ирон диаспорӕйӕ ирон диаспорӕ, уыдон лӕвӕрдтой. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уыдон Уӕлахизы 80 азы кадӕн сарӕзтой бӕрӕгбоны мадзал, нӕ? О, уыдис концерт, уыцы концерты нӕхи равдыстам дыууӕ хайы уыдис уыцы концерт. Ӕмӕ иу хайы нӕхи равдыстам, дыууӕ цагъд акодтам, стӕй иннӕ хайы дӕр дыууӕ цагъд акодтам. Мӕ нӕхи равдыстам иттӕг хорз. Ӕз уырдыгӕй ӕрцыдтӕн тынг хъал. Мӕхицӕй дӕр, стӕй фыццагдӕр сывӕллӕттӕй тыххӕй мӕ сӕхи тынг равдыстой. Ираланды махмӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдтӕн студийы ӕмӕ алы хатт дӕр куы нӕм ӕрбацӕуыс, уӕд фӕцин кӕнӕм уӕ ӕнтыстдзинӕдтыл ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, сывӕллӕттӕ уӕддӕр цӕмӕ ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕр сӕ къухы ӕфты, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕнды архайын, нӕ? Фӕнды сӕ демӕ кусын, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ӕй раст ӕмбарын уыд, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны тыххӕй нӕ бакусын кӕндзӕн, йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа германы ацы инструмент дӕр, уӕд нӕ кусдзӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ цы сӕ разӕнгард кӕны фылдӕр? Чи зоны мӕ балц, чи зоны ӕмӕ уӕ иумӕйаг куыст. Чи зоны, ӕмӕ та сын сӕ зӕрдӕтӕм ссарыс дӕгъӕл. Ну, сывӕллонмӕ ссарын хъӕуы. Дӕгъӕлтӕ. Дӕгъӕл. Фӕнды хъуыддаг. Цал дӕгъӕл дӕм ис? Алы сывӕллонӕн дӕр йӕхи дӕгъӕл. Хъаздӕр фӕнды мӕнӕ аст адӕймаг уӕд фӕнды сывӕллон уӕддӕр ссарын хъӕуы ныхас, цӕмӕй бамбара, цӕмӕй бауарзын кӕнай мӕнӕ уыцы инструмент, мӕнӕ балалайкӕ уый дӕр афтӕ равдисын хъуыди, цӕмӕй сӕ зӕрдӕты ныххауа. Фӕлӕ мӕн афтӕ нӕ зӕгъыс, ома дам, мӕнӕ балцы, балцы наа. Балц уый вӕййы, куыд не зӕгъон, куы бацархайӕм, мӕ куы сдӕсны вӕййы, уӕд балц дӕр рацӕуы, нӕ дӕсныдзинад кӕм равдисӕм балцы. Уый дӕр у. Стӕй мӕнӕ нӕ режиссертӕ ныртӕккӕ уыцы видео равдыстой, иннӕ видео хъуыдис равдисын. Ацы видео дӕр равдисдзыстӕм, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, о, сымах канд балалайкӕйы хӕдӕг ирон уадынгӕрзтӕм нӕ хауы, нӕ? Уырыссӕгты. Уырыссӕгты. Фӕлӕ йӕ сдзурын кодтат иронау? Уӕвгӕ рагӕй йӕ сдзурын кодтой. Мах ӕй не дзурын кодтам. Чи йӕ дзурын кодта, уый фӕдыл раздыстӕм мах дӕр ма мах дӕр ӕвдисӕм нӕхи. Дӕхӕдӕг та цавӕр мелодитӕй райдыдтай? Ирӕттӕй. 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 Фӕлӕ ироддӕр балалайка уырыссаг инструмент нӕу. Ма дӕ дӕсныдзинад чи уыд, дӕ дӕсныдзинад, уый равдисыны ирон уырыссаг цӕгътӕ фылдӕр. Ӕмӕ йӕ амонӕнтӕ сты фылдӕр. Ацы видео та дӕ бон нал ӕвдисынц. Уый та Санкт-Петербурджы уыдис, нӕ? Ӕви ма ӕндӕр кӕмдӕр уыдыстут? Ортӕй дӕхӕдӕг фен мӕн не зӕгъдзынӕ. Уый о, Петербургы куы уыдыстӕм, уый о, заманай къам, заманай къам рацахста. Германа куы цыдыстӕм Петербургмӕ, уӕд районы хицауы номӕй аластам лӕвар дзинӕдтӕ. Емӕ дзы уыцы лӕвардзинӕдтӕ иу уӕртӕ ой, председатель Астинского землячества Наниев Петр. Ме гомӕн сластам. Ӕмӕ зӕгъын, афтидӕй куы даласӕм, йӕ фӕдыл та ластон арахъ. Сыкъатӕ зӕгъын, афтидӕй куыд радтам, ӕмӕ арахъ дӕр аластам ӕмӕ сӕ балӕвар кодтам. Нӕ уымӕй дӕр куыд уыд? Уӕдӕ ныр та мӕ фӕнды, афтӕ нӕ загътам, ирон цӕгъдтытӕ кӕнынц, нӕ, фӕлӕ сымах тынг рӕсугъд цӕгъдтытӕ кӕнут, уырыссаг цӕгъдтытӕ дӕр. Нӕ режиссертӕй курын, рдӕбон цы фыццаг цы видео равдыстат, уый хъӕлӕсимӕ нын равдисут, куыд цӕгъдынц, уый фехъусӕм мах. Уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, виртуозтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ. Чызджытӕ бирӕ ис къорды? Ӕртӕ чызджы. Ӕртӕ чызджы, нӕ? Ӕмӕ нӕ уый фылдӕр уыдысты, фӕкъаддӕр сты, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ уыдысты, нарты чызджы уыдысты. Ӕртӕ чызджы уыдысты. Ӕмӕ сыл цы рӕсугъд уӕлӕдарӕс ис, уый та? Еросы дарӕс у нырма нӕ зӕронд дарӕстӕ сты уыдон. Ер нын бахуыдтой ног дарӕстӕ. Уыдон кӕд уӕ зӕрӕдтӕ сты, уӕд уӕ ног дарӕс фенын хъӕуы. Мӕн ӕрбахонут, иннӕ хатт мӕн равдисдзысты. Хорз, иннӕ хатт уӕ ног уӕлӕдарӕс ӕрбацӕуы. Ӕмӕ сты ирон дарӕстӕ, ирон цӕгътӕм гӕсгӕ, иннӕтӕ та сты уырыссаг дарӕстӕ, уырыссаг цӕгътӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ сӕ мӕхӕдӕг куы федтон фыццаг хатт, нырма иу дӕр цӕттӕ не сты, нӕ, уӕд Адонзон аласы никӕдӕм фӕнды дӕр. Нӕхи Мӕскуымӕ цӕттӕ кодтам. Конкурсмӕ хъуамӕ аздаиккам, фӕлӕ ацы хатт нӕ къух нӕ бафтыдис. Билеттӕ не ссардтам, ӕмӕ зӕгъын, уӕд мӕнӕ цы бацӕттӕ кодтам, уый зӕгъын аласдзыстӕм. Мӕнӕ марты мӕй дӕр ма уыдзӕнис конкурс. Уӕвгӕ уын хорз уын бантыстис. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, цыдӕр зындзинӕдты сӕрты дӕр ахызтыстут, кӕм архайат, уый дӕр уын нӕ уыдис кӕцыдӕр рӕстӕг. Нӕ уыдис, о. Абон уӕ уавӕртӕ куыд сты? Нӕ уавӕртӕ хорз сты. Мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕм архайӕм, уый у скъолайы мидӕг архайӕм. Третий скъоламӕ директормӕ бацыдтӕн, мӕнӕ нӕ загъта, ме зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, ӕрбацӕудта, ма архайд цас фӕнды, уыйас. Нӕ нын ницӕмӕй зӕгъы. Ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм Стыр бузныг, стыр бузныг. Сивил хуйнӕ ном вистунц, ма Всего большое спасибо за то, что дали возможность заниматься у вас. Ирон нау, на? Ирон нау. Стыр бузныг ын. Ӕнӕуи Ералан, чызджытӕ се ргом здахынц ацы инструментмӕ, зӕгъы сырты чызджы, фӕлӕ ӕнӕуи та ӕмткӕй райсгӕ нӕ республикӕйы. Фӕнды сӕ балалайка, ӕви фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр фӕндырмӕ? Балалайка мӕ нӕ фӕртӕккӕ дала фӕндырыл нӕ цӕгъдынц. О, хӕдӕгай дӕр куы О, дала фӕндырмӕ. Дала фӕндырыл фылдӕр архайынц, ома ирон инструмент у, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ балалайкӕйӕн та йӕ, куыд ӕй зӕгъон, преимущество чи у, на? Это в том, что уырыссаг цагъд лака, ирон дӕр лака, Мадала фӕндырӕй нӕй уырыссаг цагъд акӕнӕн? Ис ыл акӕнӕн, фӕлӕ не рӕсугъддзинад афтӕ нӕ равдисдзӕн, балалайкӕ куыд равдисай, афтӕ. Айразмӕ афтӕ социалон хызӕгты бакӕсын мӕ иу хатт федтон, сывӕллоны къух схаудта, тугӕй. Уый бӕрц фӕкусынц. О, уый мӕ мӕнӕ Сослан уыди Бесаты Уый фыццаг. Мӕ афтӕмӕй фӕцагъта. Барвӕндонӕй афтӕ фӕцагъта, барвӕндонӕй. О, Мӕн репетицимӕ дӕр баздис, афтӕмӕй мӕм не схъӕр кодта, цас йӕ бон уыд, йас бафӕрӕзта. Счет мӕм стадион ӕрбазмӕдын, афтӕ Алан Феликсович, ме нгуз дам дам афтӕ. Йӕ цӕсгом дӕр хуызӕн дӕр нӕ фӕкодта, мӕнӕ рыстӕй ма куыддӕр фӕедуазӕг. Ме не нгуз федтон, Сослан афтӕмӕй зынды хорзӕй куыдтӕ цӕгъдыс. Мӕнӕ зын диссаг ацу ме сӕхимӕ арвыстон мӕ зын къуыризӕн хӕстӕг ма бавнал. Тыххӕй мӕ зын афтӕмӕй зын де нгуз ахаудзӕнис. Стӕй уый фыццаг рӕстӕг вӕйлад, уый фӕстӕ схорз вӕййы. Фыццаг рӕстӕг вӕййы? Наа, фӕстаг рӕстӕг нӕ уыдис. Наа, фыццаг хатт куы райдайа адӕймаг, уӕддӕр, уӕддӕр, стӕй уӕд уый фӕстӕ сахуыр вӕййы. Цӕмӕ рауади, афтӕ зоныс, нӕхи нӕ цӕттӕ кодтам мӕнӕ Петербургмӕ. Алы бон дӕр архайдтам, алы бон дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ уым ӕвзӕр ацӕгъдӕнӕн нӕ уыдис фадат. Хъуамӕ равдыстаиккам нӕхи иттӕг хорз, иттӕг хорз. Цавӕр цӕгъдтытӕ акодтат? Акодтам лезгинкӕ ацагътам, стӕй вот хонга, нагильский хонга, стӕй вот черкесский, черкес ӕмӕ дора-дора. Ӕмӕ сӕ цӕгъдын куы райдыдтам, мӕнӕ дыккаг хай нӕ, фыццаг хай дӕр нымдзӕгъд кодтой, фӕлӕ уым уӕддӕр цагъд уыдис ахӕм лиричный, Германа Нагильский хонды. Фӕлӕ дыккаг хайы сын дзӕбӕх куы балӕвӕрдтам. Хуымӕтӕг ныхасӕй Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд афтӕ. Нӕхи тынг дзӕбӕх равдыстам. Стӕй ма куыд цӕгъдынц, уый зоныс, се ппӕт нӕ, фӕлӕ ис, нӕ зоныс, лӕппу, ӕвӕццӕгӕн, рахъомыл ис. Балалайкӕ афтӕ разӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ хӕцы, фӕлӕ фӕсӕттыл афтӕмӕй цӕгъды. Афтӕ цагътой чызджытӕ, чызджытӕ. Лӕппу... Лӕппу дӕр дзы уыдис, фӕлӕ мӕнӕ чызджытӕ Хабалова Есения, стӕй Алана Куцаева. Уыдон цагътой мӕнӕ афтӕ. Стӕй Хабалова Ермаирона ферох ис Есения хо. Ма уый зын куы у, уӕд Зын у, фӕлӕ афтӕ архайдтой. Иу хатт сын равдыстон, иу хатт. Мӕнӕ зӕмбӕлӕг ис афтӕ ацӕгъдӕн, афтӕ дӕр зӕн ацӕгъдӕн. Стӕй сын мӕнӕ афтӕ куы равдыстон, зӕгъ, мӕнӕ фӕсӕтты. Уӕд ӕй нӕ ныууагътой, цалынмӕ нӕ сахуыр кодтой. Ну, сӕ зӕрдӕмӕ фӕзындис мӕ архайын сывӕллӕттӕ. Мӕ ӕхсызгон цы вӕййы, зоныс? Мӕнӕ сын цы амонай, нӕ цы амонай, уый вӕййы афтӕ мӕ кӕцыдӕриддӕр зынтӕй фӕцӕуынц. Фӕлӕ иуӕйтӕ та мӕнӕ дон куыд аназай, дон афтӕ ӕнцонтӕй айд кӕнынц. Алкӕмӕн дӕр у йӕхимӕ гӕсгӕ. Гъер ӕмӕ мӕ гӕсгӕ фехъусынӕй фенын хуыздӕр у, нӕ? Ӕнӕмӕнг хуыздӕр у. Афтӕмӕй махӕн та ныртӕккӕ нӕ бон у сабиты курдиат фенын дӕр ӕмӕ фехъусын дӕр. Ӕмӕ уын зӕгъӕм, фыццаджыдӕр дын зӕгъӕм стыр бузныг. Ног азы къӕсӕрыл ссардтай рӕстӕг, ӕрбацыдтӕ нӕм, радзырдтай дӕ зӕрдӕйы тӕгтӕ нын райхӕлдтай, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ нӕм мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ равдысты кӕрон байхъусӕм уыцы сывӕллӕтты цагъдмӕ. Ныр фӕлӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр бузныг куы нӕ зӕгъӕм. дӕр зӕгъӕм бузныг, ногазон ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд, ӕнӕнизмӕ арфӕгонд ут. Ныртӕккӕ цы музыкалон уацмыс фехъусыстут, уый та уын рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кӕнӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ.